Arcadia Maruuu Maggiore si vede? Che figata Non si vede, si picchiano Si picchiano Ma raga E noi prima stavamo la La sta Brad Pitt Spettacolare Uno, due e tre No, c'è una cosa Ma no Sta andando No, non vede, non fa più Sta un ristorante C'è una scala N questa 각 off Che lunga Ma dai, tira No, come La No, Come Puri Non Ma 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 Si vede il corallo rosso Guarda Che figa L'incanto della seconda guerra mondiale Oh, sull'isola bella Però è brutta Guarda la piscina Guarda quant'è profonda la piscina Ma si chiama piscina perché devi pisciare dentro Si balla, si balla Madonna, si sente da qua C'è i bar che stanno là E giustamente La celletna che sta fumando Una sigaretta E qua L'unico che non fuma in Italia Che non fuma le sigarette È il Vesurio No, aspetta No, aspetta Natale Maru, siamo arrivati a Catania L'anfiteatro di... Non ne so E dove sta sto l'anfiteatro Ce l'abbiamo sotto i piedi sicuramente Raga, siamo arrivati a Roma Incredibile Vabbè, ora stiamo cercando il duo Ma dove cacchio si trova il duo E lì, vaffanculo Siamo finiti al mercato Madonna E ce l'ho smontato tutto Madonna Ma come fa una cosa così a barca Guarda che figo Ha distesa tutta la strada